Pai, nude. Ciao, stai sin debra. Ma più una cosa, ma si sono tutti, ma mi piace. Oh, senza età, taga. Oh, questa lite. Saha, saha, puma non. Ei, no, ma mikä tää jäi, pum. Vähän 20 punktia, missä mä teen? Kun mä oon seisvara. Voi siis mitä? Siinä on 2-2. Ei ole voimallik. Se ei ole voimallik. Niin vilkoisees. Oli jäsenet vähän. Jaa. Punainen läks sisse. Kinks, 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 kinks. Jah. Kolme. Se on kolme. Oi, tapahtui kaks. Oi jaa. Anna tämä etu ära. Kus suur on? Oh, kus. Ma saan oma mütsi ära, kui see nüüd seis ei ole jälle sama. Mis on need? 1, 2, 3, 4, 5, 6. See on 2. Minu 2, 2. Tahan ma ütlema hakata. Just. Nii, minu 2, 2 on seis. Mis kord 3, 2. Oi, oi, kui täpselt keskel, aga auku ei lähe. Näed. Soojendab juba kätt või? Jaha. Soojendab. Nüüd on 3-2. Oi, kritsid. Oi, jaa. Päi juhtub. Kinni. Ära hoia kätt üleval või võtta, sest saad saba. Makaroni. Thank you.
7, 8, 1, 2, 1. Ja nüüd sohtub kindel. Nii, liigume. Meie päeval kuidas teeme selliseid töid siin, nagu see üks ka näide siin. Just, täpselt. Nii on. Ja siis need ka. Üksid töid teemegi siin päeval kuidas. Kõiki muud. Ja siukseid meisterdame ka siin, siukseid joonistame siin tasside peale. Ja. Selliseid asju me teeme ka siin. Siis selliseid asju ja...